dod i bresenoldeb y goleuni, dod i bresenoldeb yr enw hwn, yr arglwyr Iesu Grist. Pumed ar olaf, pregeth ar Teyrnas Dduw. Diolch i Tudur, mae'r holl bregetha'n cael ei rhoi ar SoundCloud a y pod. Dwi'n gwybod am rei o aelodau sy'n gwrando ar rhai o'r bregethau yn y car ar y ffordd i'r gwaith. Da chi'n gallu gwneud hynny drwy fynd i SoundCloud a'r pod. Felly, da ni wedi bod yn meddwl am Teyrnas Dduw. A rhaid gofyn i chi meddwl, na dwi'n mynd gwneud unrhyw waith ymchwil, dyma y 3 llyfr a'r Beibl, wrth gwrs, a waith i mi gyfadda geiriadur ysgrythurol Thomas Charles o'r Bala. Mae'n anodd curo hwnnw o hyd. Mae'n gryno, mae o'n daclus, a mae o'n mynegu pethau yn lot cliriach weithiau na rhai o'r awduron fyddai yn ei darllen. Un llyfr dwi wedi darllen hefo'r gyfres ydy How God Became King gan Tom Wright. Mae hwn yn lyfr athronyddol i raddau sydd yn trafod syniadau. Ond mae'n swmpus iawn pan mae Tom Wright yn ysgrifennu. A nes i fwynhau Getting to the Heart of the Gospel. Wedyn un arall o'n i wedi darllen oedd The Kingdom of God and the Glory of the Cross gan ddyn o'r enw Patrick Schreiner. Mae hwn yn fwy yn drymach na N.T. Wright mewn gwirionedd. Fwy diwynyddol i natur, ond ar yr un testyn. A wedyn y llyfr arall oedd God's Big Picture, a Bible Overview, gyn Vaughan Roberts sy'n weinidog Eglwys St Ebs yn Rhydychen. Mae hwn yn fwy darllenadwy, rydych chi ddarllen hwn yn gyflym, ond o'n cymryd lot o amser i mi ddarllen y gyfrol yma. A be maen nhw i gyd yn gwneud mewn gwirionedd ydy be dwi wedi drio i wneud mewn 5 pregas. Ond mae o'n ddiddiwedd Teyrnas Dduw, oherwydd dyma ydy bod yn Gristion, dyma ydy effaith a dylanwad yr Efengyl Gristnogol. Yn y byd, trwy'r canrifoedd, ers cyn y dechreuad, hyd yr ail ddefodiad a thi hwnt, Teyrnas Nefoedd. Felly, mewn ffordd, mae bob pregas yn Teyrnas Nefoedd. Ond dwi wedi trio crynhoi rhai sylwadau a syniadau am Teyrnas Nefoedd. Oherwydd mae cael y darlun mawr yn bwysig. Cofio'r archesgob yn y bregaeth gyntaf. This is really big. Mae cael y darlun mawr am Teyrnas Dduw yn rhoi cyd-destun i ni. Yn dangos mawredd Dduw a Iesu Grist. A rhywbeth bach pitw i wanwybyddu ydi o, neu roi ochr yn ochr a ryw ddiwiau neu grefyddau eraill. Ond mae hwn yn syfrdanol yn hyn sydd wedi digwydd yn Iesu Grist. A mae stori'r Beibl o Genesis i datguddiad yn un stori. A dyna mae Vaughan Roberts yn ei bwysleisio. Un stori ydy hi. Ni 2 stori. Ond mae Duw ers cyn y dechrau yn teyrnasu ac am ddod i ddeyrnasu eto yn halona pobl. Felly, yr wythnos dwytha, mi fuon ni sôn am Iesu yn cael ei orseddu a'i goroni fel brenin tragwyddol yn y ffordd anarferol yma o fod Duw wedi dod i'r byd a gwisgo'n cnawd, bod o ddim wedi codi byddinoedd, bod o ddim wedi bod yn dreisgar, bod o ddim wedi codi byddin, ond i fod o wedi gwasanaethu drwy gydol i oes y ber. Gwasanaethu Duw a gwasanaethu i gyd bobl ar y ddaear. A bod o wedi dod yn brenin yn gwbl annisgwyl yn agwedd y byd, sydd yn rhyfela, sydd yn lladd gelynion. Mae'n ni gael gwarad o'r gelynion, a ni mwrdro nhw wedyn fe gynnon ni'n problemau. Di o'n gweithio na di. Da ni'n gwybod hynny drwy wylio'r hyn sydd yn digwydd yn y dwyrain canol. A dyma'r Iesu yn mynd i'r groes, a marw dros y drygioni a pechod oedd yn y byd, ac atgyfodi, a dod â buddugoliaeth dros y tywyllwch.
A mae'r adnod hyfryd yma... Dwi'n wedi gwneud y darlleniad eto, ti'n gweld chdi? Digon amser. Na i wneud y darlleniad nhw'n eiliad. Dos ymlaen, John, ag eto. Hwn. Y disgrifiad o Iesu yn y llythyr at yr Ebraidd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno. Mae'n dangos i ni'n berffaith sut sy'n ydy Duw. Ei awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd at gyda'i gilydd. Ar ôl iddo ei gwneud i bosib i bobl gael glanhau o'i pechoda, cafodd eistedd yn y nefoedd yn y sedd anrhyder ar ochr dde y Duw mawr ei hun. Hwn yw i'w Duw y brenin clawd. Mae Iesu'n fuddugoliaethus. Mae Iesu wedi ennill a cario'r dyn. Awn ni'n ôl at darlleniad, dwi'n meddwl. Rwan ta, byddai'n sôn yn fyr am rhai o'n nodweddion Teyrnas Dduw. Stori y trysor cyn a stori'r perl gwerthfawr. A mi ddeu Iesu Grist, mae teyrnasiad yn unefol, dyna ydy cyfeithiad Beibl.net o Teyrnas Dduw, lle mae Duw yn teyrnasu. Sy'n golygu'r un peth, wrth gwrs, mae teyrnasiad yn unefol fel trysor. Wedi cuddio mewn cae. Dyma rhywun yn ei ffindio, ac yna ni cuddio eto. Wedyn mae'n mynd yn llawen a gwerthu popeth oedd ganddo, mwyn gallu prynu'r cae hwnnw. Mae Teyrnas Dduw, neu mae teyrnasiad yr unefol hefyd yn debyg i fasnachwr yn casglu perlau gwerthfawr. Ar ôl dod o hyd un perl arbennig o werthfawr, mae'n mynd i ffwrdd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo mwyn gallu prynu'r un perl hwnnw. Unwaith eto, mae teyrnasiad yr unefol yn debyg i rwyd sy'n cael ei gollwng i'r llyn a phob math o bysgod yn cael ei dal yn ddi. Mae'r pysgotwr yn llusgo'r rhwyd lawr i'r lan. Wedyn mae'r pysgod da yn cael ei cadw a'i storio, ond y pysgod di-werth yn cael ei taflu ffwrdd. Dyna fydd yn digwydd pan ddaw diwedd y byd. Bydd yr anylion yn dod i gasglu'r bobl ddrwg o glith y bobl wnaeth beth sy'n iawn, ac yn ei taflu'r ffwrnais, lle bydd pobl yn wylo yn chwerw ac mewn ataith. Da chi'n deall hyn i gyd, gofynodd Iesu? Ydan, meddan nhw. Swn i ddim wedi rhoi yr ataf yna, Swn i efo'r disgyblion y diwrnod yno, ond ta waith. Yna, meddai wrthyn nhw, felly mae pob arbenigwr yn yr ysgrifau sanctaidd sydd wedi ymostwng i deyrnasiad yn unefol, fel perchenog tir sy'n dod â thrysorau newydd a hen allan o'i ystordy. A da ni diolch i Dduw am ei air. A ni'n ôl i'r dyfyniad ar Hebraidd. Yn sôn am ysblander Iesu Grist fel brenin sy'n nawr yn teyrnasu oherwydd fod o wedi concro tywyllwch a dod â'i achawdwriaeth. A'r cwestiwn pwysig da ni'n gofyn i ni yn hunan ac i bobl eraill ydy, ydyn ni'n derbyn Iesu fel brenin ein calonnau? Ydyn ni'n derbyn Iesu fel brenin sydd yn teyrnasu ar yn bywyd ac ar yn teulu ac am iddo fod deyrnasu ar yn cenedl ni ac ar genhedloedd y byd. Mae'n anodd iawn rhoi diffiniad taclus, dyna dwi'n deimlo, o deyrnas Dduw. Oherwydd does na ddim diffiniad manwl i'w gael yn y Beibl. Does na'n tair brawddeg yn dweud, dyma diffiniad o deyrnas Dduw. Ond gai awgrymu rhywbeth fel hyn, Teyrnas Dduw ydy'r man lle mae Duw yn bresennol fel brenin ar y cread ac yn ein bywyda, a hynny gyda chariad, cyfiawnder, trigaredd a gras. Yn y deyrnas, da ni'n ffeindio gobaith, tangnefedd, llawenydd, a'r pwrpas hwnnw sydd yn unig i'w gael trwy fyw o dan arglwyddiaeth Duw. A dyma da ni angen, dyma mae Cymru angen, dyma mae'r byd colledig ei angen. Iesu Grist fel brenin, arglwydd a gwaredwr.
Da ni methu deall y deyrnas yn ei llawnder oherwydd bod o'n ymwneud â Duw sydd yn dduw tragwyddol. Chyfod, da ni'n bryglo efo'r gosodiad, ysbryd yw Duw. Os yna ysbryd yw Duw, sut ydyn ni'n ymwneud â person sydd yn ysbryd? Diolch am y datguddiad yn Iesu Grist sydd yn dangos i ni'n glir sut ydy Duw. A mae cynabod bod ni ddim yn gallu deall y cwbl yn bwysig oherwydd fod o'n dod â'n addoliad i galon y person sydd yn credu'n Iesu. Da ni'n gorfod dweud, da ni ddim yn gallu deall Duw yn llawn. Da ni'n deall elfennau pwysig o Dduw, a mae Iesu wedi dweud, un fel hyn ydy Duw, a dyma mae Duw yn ei feddwl a'i ewyllysio. Ond, fel oedden ni'n dweud yn y cwrgweddi, mae yna ddirgelwch hefyd yn does. Mae yna ddirgelwch yn Dduw, ac yn yr ffydd, ac yn yr arglwydd Iesu. A mae derbyn a sylweddoli hyn yn gwneud ni addoli. Diolch beth am hynny. Mae gennau ddau bennill yn y fan yna. Yr emynydd Elwyn Hywel sy'n cyfarch yr Iesu. Eiddo ti y fuddugoliaeth, seliwyd hi'r trydydd dydd. Fe orthwygodd Crist bob gelyn pan ddaeth ef o'i fedd yn rhydd. Nid oes gelyn mwy athrwystro ar y llawr ac yn y nef. Ymdaith brenin y brenhinoedd i'w deyrnasiad bythol ef. Ac wrth gwrs pant y celyn. Mae pant y celyn bron iawn yn ddigymar, oherwydd oedd o'n trio cyfleu pethau. A mae'n gwneud yn rhyfeddol y dirgelwch yma. Os newch chi ddarllen i myna pant y celyn, mae'n aml iawn yn sefyll, wedi wefreiddio gan gariad Duw a chan Iesu Grist, a mae'n mynd, mae hyn yn bendigedig. Yr emyn yma, caneuon ffydd, mae'n cychwyn, Iesu hunan yw fy mywyd. Ac yna, yn y pennill yma, mae'n dweud, o ddyfderoedd, o ddoethinedd, o ddyfderoedd maith o ras, o ddirgelion anchwiliadwy. Hynny yw, da chi'n gallu datrys nhw, da chi'n gallu chwilio, da chi'n gallu canfod nhw yn llawn. Fythol uwch i chwilio i mas. Mae seraffiau nef yn edrych gyda syndod bob yr un ar y ddyfnderoedd cariad dwyfol, Duw yn marw dros y dyn. Yr addoliad yma sydd yn dod o ryfeddod Iesu Grist ac o ryfeddod Duw ac o'r dirgelion mwy da ni ddim yn gwybod amdanyn nhw. A fel hyn dwi'n teimlo hefo pregethu ar y deyrnas. Dwi'n gallu deud chydig bach, rhoi cipolwg bach i chi, ond eto mae yna gymaint mwy. A be mae'r Beibl yn ei ddweud wrtha ni, yn wahanol i sibrwd y sarff yn Eden ydy, ni fyddwch fel Duw, beth bysoedd, ond gallwch adnabod Duw a'i garu a'i wasanaethu. Dyma mae Paul yn ddweud yn Rhufeiniaid. Mae'n dweud, nid bwyta gyfer i'r Teyrnas Dduw, ond cyfiawnder a heddwch a llawenydd yn yr ysbryd glân. Oedd rhai eisiau cadw at yr rheola, derfa, bwyta a gyfer yr Iddewon. Ond mi oedd Paul yn esbonio, wel, nid dyna di ffordd Teyrnas Dduw. Ond cyfiawnder sy'n golygu dod â chyfiawnder i unigolion drwy Iesu, a dod â chyfiawnder i'r gymuned da ni'n byw ynddi hi. A mae'n rhan o'r gwaith ni fel eglwys Ebenezer, a da ni yn ceisio gwneud hyn fel eglwys. A heddwch, mae'r byd mae angen heddwch, mae teuluoedd lle mae yna wrthdaro angen heddwch, da ni angen heddwch, a da ni angen llawenydd ydyn. Gynnon ni lawenydd. Dyma di Teyrnas Dduw. Rwy'n ydych chi'n bod pan da ni'n paratoi, pethau fel hyn, mae Tudur di bod brysur yn paratoi y llusen, a diolch iddo fo am yr holl waith mae o'n gyflawni, ac i Janet a Petra sydd yn helpu hefyd. Pan da chi'n gwneud llun ar gyfer pethau, neu ar PowerPoint ac yn y blaen, da chi'n misio'r llun i gyd.
Ac felly, da chi'n chwilio am y botwm cropio, neu tocio, mae'n dweud, yn y fi, mae Windows yn Gymraeg hefyd i cropio. A wedyn, da chi'n dweud, o darn yma'r llun dwi isio. Dwi eisiau tynnu allan double chin o... So, rhaid gropio fo. A just cael y manylion yna. O honna fi'n edrych yn dyneuach yn y llun. Cropio. A beth sy'n digwydd ydy, da chi'n cael darn bach o'r llun mawr. A da chi'n gweld y llun mawr wedyn, montamidia bach. A dyma'n aml da ni'n gael yn y Beibl. Mae yna ddarlun mawr da ni'n trio i ddeall. Ond, da ni'n cael darlunia bach sydd yn rhoi cipolwg o deyrnas Dduw. A mae Iesu'n gwneud hyn yn aml hefo'i ddamhegion a eiria. Mwyn i ni ddeall de, ac os da ni'n cael problem i ddeall yn aml iawn. Ac felly, dwi jyst am gyfeirio yn sydyn wrth gloi at y ddau cipolwg mae Iesu'n rhoi o'r deyrnas. Cyntaf ohonyn nhw ydy yr un ar y top. Dyma ddynas yn mynd at Iesu a gofyn o eto, sut beth ydy teyrnasiad Dduw? So beth? Wrth gwrs, NT Wright ddim wedi atab y cwestiwn fel mae Iesu'n gwneud o fama, mae rhaid i mi gyfadda fe. So NT Wright wedi sgwennu cyfrol am y beth fel mae wedi gwneud. Mae fel burin meddwl Iesu Grist. Dyma'r cipolwg o deyrnas Dduw. Mae gwraig yn ei gymryd ac yn ei gymysgu gyda digonedd o flaw, nes i ddoledu trwy'r toes i gyd. A mi oedd Iesu'n arbennig am ddysgu fel hyn. Rhoi darlun i chi, a gofyn i chi i gymwyso a esbonio i'ch bywyd, i'ch eglwys, i'ch cymdeithas. Ac wrth gwrs mae hynny'n gallu newid o unigolyn ac i sefyllfa eglwys mewn gwahanol lefydd. Mae fel burin, yeast. Dyma un o nodweddion teyrnas Dduw. Mae fel ffyngai. Mae'n joc am ffyngai, dys? Dwi'n cofio joc. Ond mae burin yn bob man. Dwi'n anadlu burin i mewn i ddisgyfentra. Mae burin mewn coedwig. Mae burin yn fel madarch neu ffyngas. Dyna di burin, de? Ffyngas. Mae o dan coedwigoedd yn cysylltu coedwigoedd hefo'i gilydd. Mae o'n bob man. Ond mae burin yn anweledig i ni. Mae burin yn dawel. Yn ddiw, rhywbeth byw ydi burin, nid rhywbeth marw. Mae burin yn gweithio yn y dirgel. Diolch yn swnllu, diolch yn tynnu sylw ato fo'i hun, ond mae o'n gweithio. A wedyn mae'r wraig lefain de. Dwi wedi deitha chi am wylio fideo, dwi'n gwneud bara sirdoes nes i wneud, bara sirdoes, os dweitha fyddai'n mwynhau gwneud. Ac o'n i gwylio'r fideos yma ar YouTube yn ei bara. Gyda nhw'n sôn am lefain, and you take the lefain and you put it in the blawd, oedd yn dweud. Oedd yn rhaglen dwyieithog oedd yna. Ac, beth yw'r lefain yma? Gwrs o'n i'n darllen Meibl ac o'n sôn am y lefain doedd. Y lefain yn y blawd, y burin yn y blawd. Mae hyn yn debyg i deyrnas Dduw. Mae'r burin yn gweithio yn y blawd a'r dŵr ac yn cynhyrchu. Ond o'na CO2 yn gynhyrchu, de? Burin. A mae o'n fyw, mae'n gwneud gwahaniaeth, mae'n effeithio y toes i gyd ac ni'n darna ohono fo. A dyma mae Iesu'n ei roi fel cipolwg o deyrnas Dduw. A mae'n rhoi criwiau i ni, na fel hyn mae teyrnas Dduw weithiau'n gweithio. Dydy o ddim yn swnllyd, dydy o ddim yn weladwy bob amser, dydy o ddim yn llonydd. Ond mae o'n gweithio.
Mae o'n gweithio yn y calonna, mae o'n gweithio yn y cynulleidfa fawr, mae o'n gweithio yn y teuluoedd, mae o'n gweithio yn y cymunedau. Mae Cristnogion yn gwneud gwaith Cristnogol, caru cydyn, heb dynnu sylw, heb floeddio, heb ysbysebu. Maen nhw'n gwneud gwaith y deyrnas. Yr ail ddarlun, dwi wedi cymryd, a dwi'n gorffan efo'r darlun, dwi'n gorffan y derfynol efo'r deyrnas yma, efo hwn. Yr ail adnodd, mae teyrnasiad yr unefol hefyd yn debyg i fasnachwr yn casglu perlau gwerthfawr. Ar ôl dod o hyd i perl arbennig o werthfawr, mae'n mynd i ffwrdd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo mwyn gallu prynu'r un perl. Cipolwg. Nid y burym ydy y deyrnas, nid y berl ydy y deyrnas, ond mae'n cipolwg o natur teyrnas cariad Duw. Mae'n rhoi syniad i ni, mae'n rhoi gweledigaeth i ni o y deyrnas. Ac yn y fan yma, mae'n cael ei gymharu i berl. Mae hwn yn masnachu mewn perlau, ond y tro yma mae'n ffeindio perl arbennig o hyfryd a gwerthfawr a drud. A mae di gwirioni ar y perl yma, a mae'n gwerthu bob dim sydd ganddo fo mwyn cael yr un perl werthfawr yma. A be mae Iesu'n dweud ydy, mae hwn yn debyg i deyrnas Duw. Mae hwn yn debyg i deyrnasiad Duw yn eich bywyd chi ac y mywyd dynoliaeth. Ac felly, y cipolwg ydy fod teyrnas Duw mor werthfawr fel y dylem roi heibio popeth arall mwyn cael gafal arni hi. Felly mae bod yn y deyrnas yn golygu aberthu mwyn eraill. Mae bod yn y deyrnas yn golygu yn bod ni'n rhoi blaenoriaeth i Iesu Grist. Mae bod yn y deyrnas yn golygu bod yn cymryd ymdrech i garu a bod yn ddisgybl i'r Iesu. Ydy'n ffydd ni mor bwysig a hynny ni, medda yr dameg bach yma gan Iesu, oherwydd i fod yn costio i gael gafal ar y berl. A mae Paul yn sôn am y teimlad am ei brofiad ei hun wrth ddod i gredu'n Iesu Grist ar y sleid nesaf yn Philippiaid 3. A mae hwn yn dda yn grymus. Ewch adra a pan fyddwch chi'n cael coffi, darllenwch Philippiaid y drydydd bennod. Oherwydd, da chi cael yr un syniad ar berl yn yr adnodau yma. Ro'n i'n cyfrif pethau hyn i gyd, mor bwysig. Rwyf yn Iddew, rwyf yn Hebrewr o'r Hebreaid, wedi cael yr addysg gorau, yn gwybod yr defnydda a'r wybodaeth i gyd. Ond, medda fo, o'n i'n cyfrif pethau yna i gyd, mor bwysig ar un adeg. Ond o achos beth wnaeth y Meseia, dyn nhw ddau ddim bellach. Does dim byd mwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol o gael adnabod farglwy y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y pethau eraill i gyd, cyn belled am bod i'n cael y Meseia. Sbwriel ydy'r cwbl o'i gymharu a chael perthynas i'r Meseia. Bellach, dwi ddim yn honni bod mewn perthynas iawn gyda Duw ar sail beth dwi wedi lwyddo i'w wneud. Hynny ydy fydd rhai'r gyfraith i ddewig. Yr unig beth sy'n cyfri bellach ydy fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon. Mae perthynas iawn gyda Duw yn rhod i ni sy'n credu ynddo. Bellach, yr unig beth mi eisiau ydy dod i adnabod y Meseia Iesu yn well. Drwy brofi y pŵer hwnnw, wnaeth i godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw a gallu dioddef fel y gwnaeth e. Hyd yn oed, os bydd hynny'n golygu marw drosto, bydda hynna wedyn yn cael rhannu'r profiad o godi yn ôl yn fyw ar ôl i mi farw. Yr wefr oedd yn calon Paul o sylweddoli, doedd y traddodiad i ddewig, doedd y grefydd i ddewig, doedd yr holl bethau eraill ddim yn yr un cae ar berl o
gael credu a dilyn Iesu Grist. Ydych chi'n gweld yr un peth yn yr ddameg am y berl ac yn heimladau Paul yn y fan yma. Oherwydd mae gras Duw mor syfrdanol fel ei fod o wedi darparu perl i deyrnas yn rhad ac am ddim ar ein cyfer ni. A dyna'r deyrnas. Dwi'n cau pen y mwdwl ar y gyfres yma ar y deyrnas. Wedi cael 2 gipolwg bach. A dros y misoedd nesaf, na fyddai'n sôn falla yn benodol am y deyrnas, fyddai'n dal i sôn am deyrnas Dduw ac am y brenin buddugol. Y newyddion da yn Iesu sydd yn dod â iachawdwriaeth a maddeuant, yn dod â chyfiawnder, heddwch a llawenydd. Dau bein i chi gloi i'n elfed. Dawn diwedd ar bob terfus blin yn un y brenin Iesu. Cariad yw sail ei orsen gref, rhaid iddo ef deyrnasu. Clod beth i roen am roi ei fryd ar fyd, mor fryd i'w brynu. Cyd ganwn gyda seili'r nef, rhaid iddo ef deyrnasu. Ac ar ei ben, y bôr goron. Amen.